Ntawm no yog peb cov txiv tsev tuaj kaw ntoo hnub no puag pem roob pem no. Sawv daws tab tom los noj su noj mov li no ntag. Noj su noj mov no tag ces peb mam rov qab mus kaw ntoo dua na. Kuj cov txiv tsev no no muaj ib co yog Hmoob Lauj thiab Hmoob Hawj thiab Hmoob Thoj. Ces txawm muaj li ntawd tab sis sawv daws yeej los ua ntseeg tib tug Vajtswv xwb ces sawv daws yeej yog sib hlub thiab xav hais tias yog ib tsev neeg no ces tuaj sib pab xwb na. Tuaj sib pab xwb ces tuaj kaw ntoo thiab tuaj ua sai sai no nkaus xwb. Txawm qab los hais cov ua cov tsev yog tau ntov thiab tho zog nkag hauv qhov kuv nkag kiag tus plawv ntoo kuj tsis tom thiab. Los hais tias tus ua txhais liab no, ua lub tsev txhais liab xwb, cov tuaj saum no tuaj xwb ces twb hub xwb no yog cov tiav no, yog nej ko mas haib doo thiab. Qhov no muab los ua kuv muab los ua tej no los xwb, yog tuaj xwb yog twb pub xwb lawm ces kuv tias lawv muab coj los ua kaum qhov rooj qhov rai yom, ces me nyuam nyob tsis hauv tsev. Tsam yog cov ko no phuj dua, nws yeej phem tas mus li. Kom muab cawv qij, muab cawv qij tom no, nplog li nplog muab cawv qij. Nce mas ntoo noj tsis tas. Ntim rov qab. Ces yog cov ntoo no ua kom hmo no laib thauj no as. Laib kawg, yog tias tsis kawg twb kawg ntawd xwb mas laib kawg. Tseem tsis yog cav tsawg lub, cav twb peb lub diam thiab mas. Maj mam tas los ua si xwb. Tso rau lawv cov xib hwb txawj txawj ntawd mas thoob plaws zuj zog rov qab, thoob plaws zuj zog rov qab xwb mas cov teem ntoo. Kev no yog ncua kev uas puag pem dej uas dab tsi puag pem taw toj uas lawv hais ntug dej cawm siav na. Yuav nce rau puag thav na yom, puag pem puag thav peb tuaj kaw ntawm kiag ntug kev tas tas ntawd na yom. Tab sis xyoo no tsheb rov qab tuaj mus kuj tsheb kuj muab ntug kev no plhws li no ces kuj ua rau do do yom nqha. Peb tuaj pom tej tsob xyoob khim zoo li no mas peb kuj nim no nco txog lub neej qub qab nrog tej laus mus luaj teb thaum tsaus ntuj, cov laus mus tua nas muab nas noj cov xyoob khim no thiab muaj nas txheeb nas twm noj yom. Tab sis los rau xab maim no ces txawm muaj xyoob khim no los thab muaj nas tsis noj lawm, tsuas yog muaj piv thiab muaj nas tsuag noj me ntsis lawm thiab xwb. Ho cov nyob deb deb lawv kuj tseem muaj me ntsis nas txheeb nas twm nas ncuav kuj tseem tuaj noj thiab. Tab sis nim no ces tsis muaj hlo li lauj, nyob deb los lawv muab luaj teb ua tshav nyuj tshav twm tag ces tsis muaj hlo li lawm na. Ces kuj yog hais tias tag li lawm thiab. Npaj no neb ua no neb twb muaj cov pij ntau ces neb txiav cov pij los ces neb muab cov pij hoob. Yog nej txiav xyoob ces tsis laib li os, yog tom xyoob ces tsis laib li. Yog txoj ntawd ces kuv yeej xav hais rau Thoj tias kom txhob pub chiv xyoob li ntag no. Kab ziav noj tsuag, me ntsis mus tom tsheb los pom. Noj tej pem koj zaub tseem tshuav ntau kawg tsis noj cov koj noj tsuag ces ntsaig cia. Muaj koj tias yees 15 los? 15 na, 15 ntawd 4 mev no ces phwj los xees rau. Tab sis cov no ces yog, tab sis cov yees no ces muaj lawm thaum tus ncej, nws yog cov ncej me li ntawd no ces cia li thais npuab xwb os. Ces nws tsis zoo li ua txaug li cov ntoo kheej lawm na yom. Thais npua tom ib sab xwb. Nej kawg lawm, nqa tsuag tib si los. Muaj los nrad ces nce, ces yog ob phab no zoo ces ua thiab puas lawv ob tug yees no xwb os. Nrad tej zaum li cas tej zaum txawm lawv ob tug yees kawg nrad. Kawg nce tsawg tus lawm? Nce mas tej zaum lwm lawm. Qhov peb kaw tsis tau laib no mas peb cia li muab thooj niag ntoo ntawd ua tav tas ces peb muab txiav ces poob ua tej daim tej daim na. Ces tib si muab no ces nqa daim no los ces cia li phua tes ob sab xwb no na.